di sini ada pendukung Yahudi Israel. Nah, kenapa mereka mendukung Israel? Karena mereka meyakini ketika Palestina telah dirampas oleh kaum Yahudi, Mesias akan turun. Nah, Mesias akan turun ketika kaum Yahudi menanam penghijauan, yaitu pohon khorkot sebanyak-banyaknya. Dan sekarang Yahudi telah menanam pohon khorkot telah banyak. Nah, dan satu lagi, mengapa sih Israel itu berambisius sekali untuk merampas Palestina? Selain karena sengketa wilayah, ada hal lain. Hal yang pokoknya adalah mereka meyakini bahwa ada Temple of Queen Solomon yang ada di bawah Masjidil Aqsa. Sebab itu mereka akan menghancurkan Masjidil Aqsa. Kita harus menjaga Masjidil Aqsa. Betah tinggal di Indonesia. Alhamdulillah Rabbil Alamin, saya sangat betah tinggal di Indonesia. Itu bukan cuma saya, hampir semua yang datang dari luar negeri. Biasanya kami betah karena bangsa negara Indonesia sangat luar biasa. Orang-orang yang di sini suka orang-orang yang dari luar negeri. Orang-orang yang di sini sangat ramah, baik sekali. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dan kehidupan sehari-hari luar biasa, murah, semua sesuatu bagus di sini. Alhamdulillah Rabbil Alamin, saya betah. Tahu gak, belakangan ini lagi ada isu kalau Palestina itu dihapus dari peta loh. Nih kalau nggak percaya coba kita cari ya. Kalau kita ketik Indonesia, kita bakal melihat nama Indonesia dan garis merah. Tapi kalau kita ketik Palestina, nah nggak ada kan? Namanya dan garis merahnya tuh nggak ada. Kalau kita ketik pakai bahasa Inggris juga nggak ada. Nah terus kenapa hal ini bisa terjadi? Menurut beberapa sumber ada kaitannya dengan sengketa wilayah dan masalah kemerdekaan dari Palestina. Walaupun 138 anggota PBB mengakui kemerdekaan Palestina, tapi sebagian besar negara barat itu tidak mengakui, termasuk Amerika Serikat. Menurut Google sendiri, memang nama negara Palestina itu tidak pernah masuk ke dalam peta digital, dan isu seperti ini memang sudah pernah terjadi tahun 2016. Coba tag teman kalian yang belum tahu fakta ini ya. I love Israel. I love Israel. Yeah, no problem, but I like Palestine. I love Israel. You from Israel? I love Donald Trump. I love Donald Trump. Okay, follow me. You can say, my God is Allah. Allah inshallah. Okay, say Astaghfirullah. I wanna sing something for you. Why? Okay, bro, listen to me. I wanna sing. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kecil, bro. Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh, baby, let me see it. I just wanna. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض بداد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت Kak coba bilang
Palestina pasti menang 20 kali. Aku follow sama like. Oke, strong, Palestina strong. Palestina pasti menang. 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 Palestina semangat pasti menang. بالعيد بنسألكن ليس ما في عنا العياد ولا زيري يعلم أرضي محروقة أرضي هري مشروقة أتونا طفولي أتونا طفولي أتونا طفولي with it, dab with it, hit the fuck, don't stop with it. They need to you stop, then you hit the molly bob with it. Boom, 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 boom. أدونا السلام جينا نعينكن بالعيد بنسألكن ليس ما في عنا العياد ولا زيري ورفوف الحمام يا على أرضي محروقة أرضي حرية مسروقة أرضي صغيرة مثل صغيرة أعطونا السلام أعطونا الطفولة أعطونا الطفولة أعطونا. Ya, ini musuh kita nanti nih. Mereka lah ya. Terima kasih. Hebat ya. Nanti kita bantai mereka ya. من قلبي دمار ونار جرح كبير بالصوت العالي بدي اقول بس الصوت صغير يمكن نحن اولاد صغار بس صرختنا من القلب بدنا نمحي كل الخوف ونكون التغيير بأعلى صوت بدي اقول بالغنية كل شي معقول حدا يسمع حدا يشوف طفولتنا بدنا بالصوت الواحد عملنا أكتر راح نصير أقوى طفولتنا تكبر بيها الغنية اللي عم نكتبها. We will not go down in the night without a fight. You can burn up our mosques and our homes and our schools, but our spirit will never die. We will not go down in the night. Grata-ta-ta-ta, strilai pa-pa-pa, ubigay shot. Tangan kosong kalau kobra nih. Mareh gak deh. على عهدي على ديني على أرض تلاقيني أنا لأهلي أنا فديهم أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني. You so crazy. I think I want it. Udah pernah kenal mawar ke Indonesia belum? Kalau belum kenalin, bisa membunuh tanpa menyentuh. أرضي صغيرة مثل
suka.